Ib yam yam nkaus lawm. Ib yam yam nkaus xwb. Ib yam yam nkaus ob tug no. Nej tuaj sab nram qhov nplua, nej tuaj sab nram kom tig rau pem, tig rau pem no. Nej tuaj sab nrad los kom nyuj rov qab los pem no. Ib yam yam nkaus ob tug no yog. Tej khawm nkaus khawm nkaus thiab os. Nej tuaj sab tod kom nyuj rov los pem no. Nej tuaj sab nrad, tuaj sab nrad zog kom nyuj rov tawm los pem no. Tam no mas nej cov tso nyiaj nej mus tuaj nrad nej mus thaiv. Muaj ntsis tshee tshee lawm. Nyiaj nraus thiab lauj. Nraus thiab lauj. Tsis tau kiag, tus ko tsis tau kiag. Nej mus sab nrad. Tus tsis tau kiag tus ko. Ob tug no nrau ntev yog ob tug no yog. Tsis xaiv tshav. Tus nram ko nplua dhau. Nej txav mus nrad puas tig los pem. Nej mus sab nrad puas tso los. Luag ob tug nyuj ntag tag tag. Ob tug no kuj tsis dog dig os. Tias yuav ntxeev sab twg lej lawv nyuag. Tus no mas yeej tias yog raug tsis tseem ceeb mas liam tau. Nplua. Ntag, kev ntag kev txhos caug. Tus liab liab no kuj liam thiab yom. Liam tab mas yog tus nyuj soob zog. Soob zog yog. Soob zog lawv tseev kom toj thiab. Tab peb tham kom toj li ntawd. Tus pem no toj tus nrad. Kom toj yuav tias ua tsis tau. Ua nrau koj qhia neeg nrau. Ua diam xwb. Thiab tus nrad khov thiab. Tus nrad no yeej loj, tus nrad no loj, tus nrad puv zog. Ob ntse qhov cev no. Dua rau. Vaj lawm nej, nej cov nyob nram no. Nplua tiag, nplua tiag. Nplua tiag tiag. Cab los ntawm koj qhuav kiag na ntuj. Nrau teg, txawj nrau teg yog. Ib yam nkaus ob tug no qhov nrau los yom. Niag dub raug dua yog? Raug dua, niag dub khov thiab. Tsis tus dub loj. Los pem qhov qhuav koj mas. Ib nyuag dawv zog, khwv nrau no qhov nplua nplua mas ntag tsis tau. Nrau ntev, 7 fuv, 7 fuv. Ntev thiab ntag. Sab laug, sab laug, sab laug, ntsis kub piam tag, daiv no. Daiv liab no. Nej rov qab tuaj tom ko rov qab mus nrad thiab os. Tus no hu li cas no tiag ne, tus nram tus daj daj ko hu cas no? Tus lub npe hu cas ne tus no? Npom Lais no. Daiv liab, daiv liab tus no. Npom Lais tus dawb. Tau 8 fuv lawm, ob tug no nrau ntev. Yog nrau no kiag xwb mas. Coj mus tseem zaim tim heej na, xyoo tau ob tug no na. Cov nyuj kub ntev no mus tim heej mas nrau xwb saib tiag os. Cov tim heej mas cab cov kub luv luv ib xwb os, yuav tseem zaim a. Yog. Nplua teg, qhov av ko mas ntag tsis tau li na. Ntev, rau mus nkaus li cov, mus nkaus cov nraum nplog na. Tus dub raug dua yog. Tus dub mag khawb ntau dua. Rov qab los nrad thiab. Tus no yeej soob. Soob. Yeej soob. Yuav luag hno tiag ne. 10 fub. 10 fub, yuav luag 11 fub thiab na. Tus ib tab mas peb saib qhov nrau ntev. Luam tsis tau tiag, tus no loj dhau, yog luam tsis tau. Luam dhau. Khawb av cuag laij teb no. Nrau ntev. Mus no. Liam tau ntev thiab nim no yog tsis xaiv tshav kiag. Teev nrau thiab nyuj, nyuj ib yam li tus no ces tsis xaiv tshav kiag ntawd. Niam dub mas nws yeej nws tshav li ho. Tus no ces tseem toj thiab li mas, tseem toj thiab. Nyuj zog tas lawm xeeb txav los kom ze ze os. Ua tus nram no teev tsis khawb kiag. Tsis tau raug ib teg kiag. Ntees plaws. Kom dib dawb dib dawb daim tawv los lawm xwb. Txawj ua tiag, daj daj ko. Nyob Nplog teb los ne, cov cav cav tom Nplog teb, lam me na. Ob tug poj mas dag zog sib luag zog xwb. Rov qab los nram qhov ntsua lawm no, nej rov qab los nrad. Rov qab los nram qhov ntsua. Tes no mas kom ib yog txob zog. Tshuam, tshuam muab ceem zog nrov rhej nrov rhej nrov rhej. 15 tej, 15 16 nkawd. 14 ntau lawm, coj los 15 lawm. Tus dawb no yog nrau no ntawm peb zos tsis muaj ib tug noj tau li. Tus dawb thab cov kom yus cab nrau tej laj sam cov pem xwb yog no no. Koj tias thim lauj. Nej txhob txhob yog yuav cia so, kom nres zoo zoo kom nws so kom ib nyuag los siav rau. Tus no tawm tej no raug muaj ceem yog raug chaw tej no, ntshav loj loj. Yog, koj puas nrog lawv tis na mog? Ib qhov no koj puas nrog lawm? Los ees thiab lawv pab. Tas zog pheej. Tos kom ib nyuag los siav mas ua xwb tsis yim. No no li tshee tshee li. Txij 20 kub mas tsis tau mas peb cia li muab rub los tso tseg xwb nkawd lauj. Xya yuav los cia kom nto 20 tib seb ua cas. Tsam 30 tej tsis tau swb ob tug, cas zog tseem zoo ib yam nkaus. Nyuj no tsis yog hom ntau cov tsho, mas mam kos ne cov no, ntsia cov kub na.